Nyob zoo ib tsoom mloog sawv daws. Hmo no kuv yuav los muab ib zaj dab neeg tham rau nej sawv daws tau mloog laug caij laug nyoog laug hnub laug hmo yom. Txawm tias kuv tham tau zoo li cas los thov sawv daws zam lub txim ntau ntau pub thiab. Thaum ub muaj ib khub niam txiv, khub niam txiv ntawd mas sib yuav tshiab tshiab xwb ces nkawd nyob rau hauv lub zej lub zos hauv ces tsis muaj liaj teb ua noj ces nkawd txawm xav tias tsis muaj liaj teb ua noj thiab neeg coob coob muaj plaub muaj ntug ces nkawd mus nyob lawm puag tim plawv zoov. Es nkawd ua liaj ua teb thiaj ywj pheej thiaj ywj siab, thiaj li tsis muaj leej twg txeeb tsis muaj leej twg hais. Ces thaum nkawd mus ces nkawd yeej sib sib hlub los mas, tab sis mas tus niam ces siab muaj ntsis luv, siab muaj ntsis luv ces cem tus txiv thiab tej yam twb tsis tsim nyog txib los pheej txib, ho tsis tsim nyog hais los pheej hais li. Ces thaum xub tus txiv nws kuj uv tus niam los mus tau ib xyoos txwm nkaus ces nkawd yug tau ib tug me ntxhais thiab. Ces nkawd twb ua lub neej nyob nyob los mus tus me ntxhais ntawd twb muaj 6 lub xyoos. Ces muab hais lo lus tag nrho tias laus lawm los mas, laus lawm ces leej txiv los siab yeej tsis ntev pes tsawg, es yuav uv tau leej niam txhua zaug txhua vib nas this. Tej muaj qee zaum ces leej niam cem thiab thuam hais lus tsis zoo rau leej txiv ces leej txiv yeej npau taws thiab yeej tau ntaus qee zaum thiab. Ces nyob nyob muaj ib hnub tus me ntxhais thiaj nug tias, kuv niam, ua li cas kuv txiv ntaus koj tag npaum koj ho tsis khiav? Yog vim dab tsi? No ces leej niam txawm qhia rau tus me ntxhais tias, neb, koj txiv yeej siab phem kawg li os, tab sis mas txiv neej mas txiv neej muaj ib qho zoo os. Ces yog hais tias koj tseem khiav lawm thiab ces tu siab nrho ntag ho, yeej tsis muaj ib yam dab tsi li ho. Ces ua rau tus me ntxhais ntawd nws kuj tsis paub ib yam dab tsi li, tab sis mas nws cia li ib yam li Nplog hais muaj qhuam xom cai hais tias, ua li cas txiv neej ho muaj ib yam dab tsi yuav mus zoo ua luaj li ntawd, es yog vim li cas tiag? Cas nws ho txiv neej ho muaj es poj niam ho tsis muaj? Tus me ntxhais xav li ntawd rau lub siab ces nws tseem xav paub xav pom thiab xav sim. Tab sis mas txheej thaum ub ntawd mas yeej txaj txaj muag kawg, txawm paub los yeej txaj txaj muag, thiab tus me ntxhais ntawd los tseem me, hnub nyoog tseem mos heev, tej laus yeej ib txwm yeej tsis qhia tej ntawd rau lawv li. Nyob nyob tom qab leej niam tau tag tsis neej lawm, ces tshuav tus me ntxhais thiab tshuav leej txiv lawm xwb. Tus me ntxhais los kuj loj, twb muaj hnub nyoog li thaj tsam 15 hab 16 xyoo ntawd lawm. Tab sis mas tus me ntxhais ntawd yeej tsis paub txog tias tib neeg txoj kev hlub nws zoo li cas, thiab hauv nws lub siab nws tsuas xav ntsoov tias xav paub tias txiv neej qhov zoo zoo yog dab tsi. Hauv nws lub siab nws tsuas xav ntsoov tias xav paub tias txiv neej qhov zoo zoo yog dab tsi. Ces nws thiaj li txiav txim siab nug nws txiv tias, kuv txiv, thaum kuv niam tseem nyob kuv niam hais tias txiv neej muaj ib yam dab tsi, ib yam zoo zoo no puas yog? Ces leej txiv tsis nkag siab, leej txiv txawm hais tias, me nai, txhua leej txhua tus ces yeej muaj li los mas qhov uas zoo zoo ntawd na, tab sis mas qhov phem phem los leej twg los yeej muaj thiab. Koj sim saib mas koj niam, koj niam yeej zoo zoo kawg thiab, tab sis mas koj niam muaj ib lub siab dub dub, koj niam lub siab phem phem, koj niam thiaj tso wb tseg lawm ntag. Ces tus me ntxhais rov qab nug ib los ntxiv tias, tsis yog li ko kuv txiv, kuv niam, thaum ntawd kuv niam twb hais rau kuv hais tias, tos kuv niam, koj ntaus ntaus kuv niam tab sis mas kuv niam tsis khiav los vim yog koj muaj ib yam zoo zoo es kuv txiv, kuv niam thiaj li khiav tsis tau koj no ne. Ces leej txiv xav xav, leej txiv mas yog neeg laus lawm, leej txiv nkag siab. Leej txiv tias, o, me ntxhais, muaj los mas, qhov ntawd yeej muaj, peb txiv neej txhua leej txhua tus ces yeej muaj. Muaj tab sis mas kuv yog koj txiv, kuv yuav ua tsis tau li cas, kuv yuav muab tsis tau rau koj. Muaj ib hnub twg koj mus yuav txiv, koj tus txiv mam li qhia rau koj thiab nws mam li muab rau koj. No ces ua rau tus me ntxhais ntawd haj yam xav paub haj yam xav pom ntxiv lawm, nws loj tuaj lawm thiab. Nws los hais lo lus txaj muag, nws los yeej coj khaub ncaws lawm thiab. Muaj qee lub sij hawm txog tsheej hli ces nws yeej npau suav nrog tej tug hluas nraug pw yeej zoo kawg nkaus li. Nws thiaj xav tias txiv neej qhov chaw zoo zoo ces yog li ntawd lawm. Ces nkawd nyob nyob tus me ntxhais ntawd twb muaj 18 lub xyoo, tiav tiav hluas nkauj lawm yeej zoo nkauj rhib thiab, xub ntiag loj ntees pob tw loj ntees thiab. Nyob nyob muaj ib tug me tub, tus me tub ntawd mas twb loj twb laus lawm, hnub nyoog ntshe twb muaj 27 28 xyoo lawm, tab sis mas nws kuj tsis tau muaj poj niam thiab. Nws yog ib tug me tub txom txom nyem xwb thiab, txiv los yeej tuag lawm tshuav niam lawm xwb thiab. Ces tsis muaj leej twg nyiam, yeej zoo nraug thiab los mas tab sis mas tsis muaj leej twg nyiam, tsis muaj leej twg xav yuav los ua txiv vim rau qhov txom nyem. Tus me tub ntawd ncig ncig tuaj mus yos tua nas tua noog na, tuaj mus txog puag tim plawv zoov, pom ib tug me ntxhais, tus ntxhais ntawd mas zoo nkauj dhau lawm lauj. Zoo nkauj thiab loj siab thiab dawb mos, nyob puag tim plawv zoov. Tus me ntxhais ntawd ces txawm yog tus niam thiab txiv coj tuaj mus nyob puag tim plawv zoov tid ntag na. Ces nws xav pes tsawg, cas tuaj deb tag mus no tseem muaj ib tug ntxhais zoo nkauj luaj nyob thiab, yog neeg los yog dab ne. Tab sis mas lub siab yeej tsis hwm li, yuav tsum mus nrog tham kom tau xwb vim rau qhov tias zoo nkauj npaum li ntawd lawm. Ces tus me tub ntawd thiaj li txiav txim siab los mus nrog tus me ntxhais ntawd sib tham. Tham kiag, yog neeg kuj yog neeg tiag tiag thiab, tab sis mas niam thiab txiv coj tuaj nyob plawv zoov ntev no ces yeej tsis paub tog twg li lawm. Txij li thaum yug los ces yug poob tim plawv zoov xwb ces yeej tsis paub tias muaj niam tais dab laug lossis tias muaj niam hlob txiv ntxawm muaj niam pog txiv yawg li. Ces tus me tub thiab tus me ntxhais ntawd nkawd sib tham sib tham ib pliag zoj, twb tsis tau muaj pes tsawg los li, tab sis mas tus me ntxhais ntawd nws yog ib tug neeg nws xav paub xav pom qhov ntawd heev. Nws thiaj li tau noog tus tub ntawd hais tias, puas yog nej cov txiv neej muaj ib yam zoo zoo es ua rau peb cov poj niam tso tsis tau nej li? Ces tus tub hluas ntawd los nws kuj txaj muag thiab, nws yeej laus lawm thiab tab sis mas hais txog txoj kev tham hluas nkauj ces hluas nkauj tsis tshua kam tham nws ces nws yeej tsis tau tham hluas nkauj li thiab ces nws tseem txaj txaj muag. Nws yeej laus, nws tseem txaj muag ces nws thiaj teb tus hluas nkauj ntawd luag nyuj nyav hais tias, ua li cas koj ho xav paub? Ces nws tus hluas nkauj hais rau nws hais tias, xav paub los mas, vim rau qhov tias kuv tuaj nyob tim plawv zoov no xwb kuv yeej tsis paub leej twg li. Thiab thaum kuv niam yuav tso kuv tseg kuv niam qhia kuv ib los tias txiv neej mas txiv neej muaj ib yam zoo zoo li ntawd no. Kuv txiv los yeej hais ib yam thiab tab sis mas kuv txiv tias kuv txiv nws yog kuv txiv lawm, es nws muab tsis tau rau kuv. Es hnub twg yog tias kuv mus ntsib kuv tus tav no ces mam li kom kuv tus tav lossis tias kuv tus txiv ntawd muab rau kuv saib. Ces tus tub hluas ntawd txawm hais tias, kuv muab rau koj saib los yeej tau kawg tab sis mas kuv se saib tag se yuav xwb lauj. Ces lo lus no ces haj yam ua rau tus me ntxhais ntawd zoo siab thiab xav paub ntxiv thiab. Yog tias pom xwb es twb tau yuav, pom xwb es zoo npaum li ntawd es twb tau yuav kiag thiab ntshe yuav zoo mus ib txhis, xav kiag li ntawd. Nws thiaj ua li, yog tias koj muab kuv pom lawm koj kom kuv yuav los kuv yeej yuav, kuv yeej yuav mus nrog koj nyob li. Hais li ntawd, ces tus tub hluas ntawd yeej txaj muag thiab tab sis mas ua tsis tau tes, vim yog lub sij hawm ntawd muaj nkawd ob leeg xwb thiab nws thiaj txiav txim siab tias tsis ua li cas. Yog nws xav paub xav pom npaum li ntawd lawm ces muab rau nws saib zaug seb zoo li cas. Ces tus tub hluas ntawd txawm muab rau nws saib, muab rau tus me ntxhais ntawd saib ntag. Saib kiag ua li cas zoo li ntawd xwb, yeej tsis zoo ib qho li, tsis zoo nyob ib qho li. Tus hluas nkauj txawm nug hais tias, ua li cas kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb tias saib ces zoo zoo no ne, ua li cas kuv saib ho zoo li koj xwb tsis zoo ib qho dab tsi li? Ces tus tub ntawd hais tias, mam li hais tias, o, saib li no xwb mas tsis zoo, tab sis mas koj yeej muaj ib qho thiab ne puas yog? Yog muab ob qho ntawd coj los mus nyob ua ke lawm ces yuav tsum zoo mam li zoo. Ho yog tias tso wb nyob no xwb ces koj saib kuv kuv saib koj xwb ces tsis zoo li os. Ces tus ntxhais ntawd hais tias, txawm teb los tias yog li ntawd ces wb sim seb zoo li cas. Tus tub ntawd mas nws yeej yog ib tug neeg laus muaj hnub nyoog lawm, tab sis mas yeej tsis tau nrog ib tug poj niam pw li thiab. Nws yeej paub ntsoov tias nws nyob rau koom zej koom zos ces nws yeej pom cov kwv tij cov muam los sawv daws tham hluas nraug los sis tias tham hluas nkauj lawm thiab, thiab yeej pom txog txoj kev ua neej txoj kev sib hlub tias zoo li cas li cas tab sis mas yus, nws ho tsis tau ua li xwb no. Ces nws thiaj li tias sim los tau kawg, txawm muab koj li los mas no. Ces tus me ntxhais ntawd txawm tsis paub dab tsi li ces tsuas xav tias sim seb zoo li cas xwb, xav paub xav pom, nws yeej tsis paub hais tias yog thaum muab coj los ua ke li ntawd lawm yuav tshwm sim dab tsi tuaj li. Ces nws cia li cia rau tus tub hluas ntawd hais lo lus txaj muag lo lus tag nrho qias neeg tias cia deev los mas. Ces deev, o, thaum teg ploj ntais rau hauv ces ho yau, tsis paub hais lauj, zoo tiag tiag lauj. Tus me ntxhais ces tshee nas xwb, ntiv tes ntiv taw sib qhaib tag, plaub qav kaws plaub rov tag, plaub qav kaws sawv tag li. Tus me tub ntawd los nws kuj tsis tau paub dab tsi thiab ces nws tig loo saib, nws tig tsij kiag rau hauv nws tig loo saib, ub, cas thaum no tus hluas nkauj yuav txawv luaj li, tsis yog tias mob nws heev los. Tus tub ntawd tseem rho hlo tsis ua lawm. Tus me ntxhais sawv tsees txog ntua khawm nkaus zoo dhau lawm, rov qab ib zaug ntxiv, o, tsis yog sav mob, tsis yog mob, zoo xwb. Ces rov qab rau ntua rau tib teg ntxiv ces taw rov qab sib qhaib tag nrho. Ua ob tug kuj sib deev tau ib zaug li ntawd. Ces los ces tus me ntxhais ntawd zoo siab heev lawm lauj, tsis pom qab yuav qhia leej twg kiag. Ces los nws yeej tsis paub hais tias tej ntawd txhaum thiab no. Nws los txog ces nws zoo siab heev, nws los qhia rau leej txiv. Qhia rau leej txiv ces nws los qhia rau leej txiv hais tias, txiv, kuv twb pom txiv neej los zoo tiag tiag, zoo tiag tiag li, yeej tsis muaj ib yam dab tsi yuav pauv tau li. Txij li thaum uas neb yug tau kuv poob nthav los yeej tsis muaj ib qho dab tsi yuav ua tau rau kuv, ntiv tes ntiv taw sib qhaib tag li os txiv. Leej txiv tias, a, dab tsi na zoo li koj na? Es twb muaj ib tug tub hluas tuaj, es nws tuaj nrog kuv nyob zoo zoo heev li. Leej txiv nkag siab kiag lauj, o, muaj neeg tuaj deev kuv tus me ntxhais lawm. Ces nws tseem, leej txiv mas haus yeeb os. Leej txiv xav twj ywm hauv siab tias kuv yuav nrhiav ib lub caij nyoog seb nws puas rov qab tuaj. Yog tias nws ua saib tsis taus kuv, kuv yuav muab nws ntes muab nws npluav nyiaj. Thiab yog tias nws tsis kam npluav nyiaj ces nws kawg yog kuv tus me ntxhais xwb, vim rau qhov tias ua li no mas txhaum peb Hmoob txoj kev cai no. Ces nyob muaj ib hnub tus tub hluas ntawd los nws mus txog tim zos, hluas nkauj yeej tsis tshua nyiam nws thiab ces nws yeej niaj hnub tuaj nrog tus ntxhais ntawd nyob. Tab sis mas nws nyob ces muaj leej txiv lawm ces nws yeej tsis ua dab tsi li los mas. Tab sis mas nyob nyob muaj ib hnub tsaus ntuj hmo ntawd ces tus tub hluas ntawd tsis mus tsev. Tsis mus tsev tab sis mas nws ho tsis los mus nrog nkawd pw hauv nkawd lub tsev thiab. Tus tub hluas ntawd nyob nraum zoov ces tham xwb ces nyob nyob twb lig thaj tsam li 9 moos. Leej txiv mas leej txiv haus yeeb twb tsis tau tsaug zog li os. Ces ob tug tseem xav tias ntshe leej txiv tsaug zog lawm, ces txawm xav txog txoj kev uas zoo ntawd los, txoj kev uas zoo nyob. Ces tus tub hluas ntawd txawm nkag khuav los, los nrog tus me ntxhais ntawd pw, los txog ntua ces nyuam qhuav pib kiag xwb lauj. Tab sis mas hnub ntawd tus txiv, nws txiv los yeej tsis paub tias tus tub hluas ntawd yuav tuaj thiab, yeej tsis nco qab so lawm, nws ntev lawm tsis nco qab so lawm. Xav tias tuaj nyuam qhuav tuaj npau taws pom kev ces tsaus ntuj mus tsev lawm no. Cas tos nco no nplij nplij tom tus me ntxhais lub qab txag tuaj. Leej txiv hnov dheev, leej txiv tias, Ua, me ntxhais, ces koj tsis sawv, nim no kuv yuav rau lawm. Ces leej txiv sawv ua vij ua voog teeb tuag ntais sawv los lawm thiab. Lub txheej thaum ntawd mas tsis muaj fais fab, tsis muaj teeb nyem taws, taws teeb roj av xwb. Cov roj kav xuaj, roj av, nab mas kaj ntawd xwb. Thiab tej thaum yog tsis muaj cov ntawd ces siv roj nyuj los siv roj npuas coj los mus ua cov cig cig ntawd xwb. Ces leej txiv sawv tsees ces lub niag teeb ntawd tuag ntais thiab ces tus hluas nraug ntawd rho hlo ces tawm plaws nroos ces hauv yus tab tom mas mas ces siv kua laws xwb lauj. Ces nrog kiag ntawm taw txaj ntawd, ntawm qab txaj ntawd txog ntua tom ntug cub ces tus hluas nraug ntawd tawm plaws rau nraum zoov lawm ces leej txiv, Cas miv no kuv cov rau hauv qab txaj no, hauv hub qab txaj no koj tsis hnov li los? Ces me ntxhais pw tib tug sab sab saum txaj xwb tab sis mas nws kuj npog npog thiab ces nws tias, Twb tsis hnov li mas txiv, tsis muaj miv noj mas, nyuam qhuav hnov khob khob hauv koj xwb nyaj tsis tau noj pom. Leej txiv los mus ze kiag tau lub teeb los mus xauj, Ub, twb muab noj ob ncaug si laws tej no ne, twb muab noj kua roj mas dawb vog tej no ne, sawv mas nrog ti nkaus puag tom ntug cub tom no. Tus me ntxhais xav twb yawm siab tias kuv txiv tsis paub, kuv txiv yuam kev lawm. Luag thiab zoo siab twj ywm rau saum txaj hnov daim pam mas tshee mos mos xwb. Ces leej txiv xav tias qhov no mas yuav tsum yuav roj ntag, khuv xim dhau lawm, ces muab tus yeeb tseeb dig hauv av coj los mus tub rau ntawm tus nplaim teeb kom nws tau nws yaj rau hauv cov roj hauv ces hauv lub phaj teeb hauv ces kom nws tau ib qho ntxiv, kom nws txhob yaj mus ua av qhuav qhuav li ntawd. Cas txog tus yeeb tseeb tib dig los twb yog tus nplaim teeb ces txhij txhej nrog kiag rau tus teeb xeeb ces nplaim teeb tuag ntais lawm. Cas ho zoo li no? Ces yeej tsis paub dab tsi thiab, leej txiv txawm tias, Ub, ntawm no mas mus saib kiag lub hub, lub hub tsis tau qhib thiab. Ces leej txiv tias, Ub, no mas tsis yog, miv tsis tau noj sav yom, nws yog miv cov ncaug xwb, ntshe miv nqhis dhau lawm, miv los dawj tsis tau laib, muab miv ntaus miv cov ncaug dhia xwb no. Tab sis mas qhov tseeb ob tug me twb lom zem tas tas, tab sis mas qhav ceev vab lawm, tus tub hluas ntawd thiaj li dhia ua kua si laws li ntawd. Ces nyob mus nyob tuaj lauj, ces ob tug sib nyiam sib tham sib tham ces sib nyiam heev. Ces tus tub ntawd thiaj li tau tuaj coj tus me ntxhais ntawd mus ua poj niam, coj mus ua poj niam ces los kuj yog ib tug neeg uas tsheej haj. Tab sis mas nws txiv muab nws tso tseg ntev ntev lawm ces tshuav nws thiab nws niam lawm xwb ces nkawd kuj ua lub neej txom txom nyem tas zog thiab, coj tau tus poj niam los txog los yeej tsis muaj dab tsi li ces nws thiaj txiav txim siab hais tias coj kuv tus poj niam mus ua huab tais zog. Ces nws thiaj tau coj nws tus poj niam thiab nws mus ua huab tais zog. Tom thawj tus huab tais nyob rau lub nroog ntawd tsis muaj ib tug tub li. Ces nws mus ua huab tais zog ces nws kuj nquag nquag thiab hlub hlub, ces huab tais thiaj hais rau nws tias, Me tub, kuv los ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no, kuv tsis muaj txoj hmoo, kuv yug tsis muaj tub lossis tias tsis muaj ib tug ntxhais li. Ces tab tom tom thawj thaum uas neb tuaj ua kuv zog li no, koj yog ib tug neeg siab loj siab dav. Yog tias kuv ho tag sim neej lawm no ces kuv muab kuv lub meej mom huab tais thiab kuv txoj laj txoj kam no rau koj ua na. Yog tias kuv tau tag sim neej lawm thiab koj tau ua kuv txoj hauj lwm no no ces koj yuav tsum hlub hlub niam txiv laj mej pej xeem ib yam li kuv hlub, es luag tej thiaj huab hwm koj no ces tau ob peb hnub tom qab, tus txiv huab tais ntawd nws tus mob los tsuas muaj loj zuj zus tuaj xwb tsis zoo li lawm. Ces tus txiv huab tais thiaj li tau tag sim neej. Ces tus me tub ntawd thiab tus me tub ntsuag ntawd thiab nws tus poj niam thiaj li sawv los tuav huab tais lub meej mom, ciaj huab tais los ua poj huab tais thiab niam huab tais nyob rau txheej ntawd thiab ua lub neej sov siab hlo lawm mog cov kwv tij. Zaj no ces kuv muab tham los tso tseg li no xwb. Txawm tias tham tau qhov twg tsis zoo los thov sawv daws zam lub txim pub thiab, thiab ho pab tam nim thiab kom lwm zaj kuv ho hais tau zoo rau no yom. Thov ua tsaug ntau.